Sayo mo dali, hi! Dream, tingnan dito. Hi! Nathan! No, dito, no. Hi! Swimming time! Oh guys, come on, down! I'm glad. Oh. Kunin mo Dream hanger. Kunin mo hanger. Upo na, upo. Dayan mo na siya dyan. Laro, sira. Ay, umuupo yung tenga ni Kuya. Nathan, opo na, opo. Upo na kasi kayo, baka hindi kayo. Yan. Ganyan. Wow! Singing! Yay! Hi guys! Okay, I said, Swimming kami ni Kuya. Dali, Dream. Dali mo, dali. bye guys, singing. Yay! Gusto niyo ng toys? Lagay ako dyan dinosaur. Okay, wait lang. Yay! Dino! Ay, hindi ito pwede. Akin na to, this one. Swimming si Dino, swimming! Swimming, Dino, swimming. Dali. Akin na yan. No, yan. Akin na yung kahoy ito eh. Baka masira. Ayun. Wala? Ano yun? Wala yun. Ito naman eh. Makarinig lang eh. Makarinig lang ng ingay eh. Ano yun? Good morning guys. Medyo makulimlim ang panahon natin ngayon ah. Hindi masyadong mainit ngayon ah. Walang sun ngayon, walang sun. Swimming ang dalawang bata. Opo ka, Dream, opo. Dream, dito, opo. Sit down dito. Opo, dito, opo. Opo, yan. Wow! Opo na! Oh, dinosaur, lumubog. Kunin mo, dali. Nalunod na. Yay! Anong kulay yan? Blue. And then, ito? Red. Red? No. Ah, dalawang kulay. Orange and yellow. Wow! Oh, wow! That was that. Nathan, yung hair mo, Tan. Yung hair. Ganun yung hair mo. Kasi napunta sa mata. Wow! That was that. Hindi pa. Puno na yung gripo. Hindi ko papatay. Patay na doon? Papatay mo na, Nay. Wala pa na maghugas ng plato. May na. Uyok. No. Tan, dito ka, dito. Ganon. Niga. Ikaw din harap doon. Yan. Yay! Ikaw naman, Nathan. Dream. Yay!
Yay! Swimming! Ikaw, Dream, ikaw. Ikaw, upo. Dali, upo. Yay! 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 Ang cute niya naman. Cute. Cute! Ang cute yung dalawa. Ang cute. Aray do, aray. Ano yun? Tamaan ikaw? Ah, yung dinosaur. Tanggalin mo ang dinosaur, dali. Upo na, upo. Sit down.